Ha ka 31 tarik u Naisan, neiliang ka Jaintia National Council, JNC, Western Zone, ryngkat i synran lang kiwa kit kam ka CEC, da lai hiar ki cha ka chnong Lapangap heitoh wa i chah pynyap u warep wa tip kam u Telmi Talang, iwa da jia ha kini ki sngi wa dep. Ka seiñ da yoh ka leh wow yachem wa u waheh chnong ka Lapangap u Damon Mi Lyngdoh, wei da lai hiar leh cha i thaw chem ya i miat yap, heiwa u waheh chnong da khana wa katkam ki dak ki chin, ym ye u pdiang wa da leh ya ini i kam na ki bru napoh ka chnong, wei da suba jur wa da leh ya ini da ki bru kiwa nabar chnong, neibhah kani ka chnong toh kawa em ha khappud wa ka Assam. Da lai yachem leh wa ki pulit ka Nartiang Police Station, heiwa da pyntip cha ka seiñ wa i takit toh iwa dang lai chakhmat, wei ym pu tip ki yi wa em kti. Neiliang Vice President ka JNC Western Zone u Hamehi Bomon, da bynjur ya ini wa jia khamtam ha khappud. Neibhah ini ymtoh i sien wa nyngkong wa ki para doh para snam yong i, da mad ki ya kam ini wa jia wa sñiawsih, wei sa katwon sien kiwa em ha kani ka thaiñ u mad ki ya ini i mih ki umkhmat wa kthang. Tæ ka seiñ da kyntu jur ka ya ka sorkar wa toh u leh ka wut wut ya iwa em kam, deiwa kem ya kini ki bru wa thrang snam, wei ymtoh u e li ya kiwon kiwon neibhah u chim ei mynsiem khamtam ya kiwa duk wa duk toh iwa poh tam. Da kdaw leh hawa kiwi ki jait bru chah pynyap ki hadooh katwon kreh chitom ki pulit, wow kem wut wut ya kiwa em kti, wei ha kani ka kynti leh da kwah wow yoo ya i kreh chitom ki pulit, neibhah bym kwah ya ki bru yong i wow man ki kam ki lang kñia man ki por, khamtam ha ki thaw khappud, neibhah kani ka thaw toh kawa em i yakynaat iwa da mih nei por chei por wa kiwi ki jait bru, kamtæ ki bor ka aiñ toh u leh ki ya iwa em kam yow yoh i bichar wa biang. I na ka Jaintia National Council, JNC, na ka Western Zone, ne ka sngi da hiar jurip i cha ka jingjia kawa sñiawsih ha tai ka chnong Lapangap. Neitæ i daw da poi i ha ka chnong Lapangap, da yachem iwa u waheh chnong, da ya sdang i jurip, da sdang i yathoh tre katu katni, ya da batai, da lai batai, da hiar i cha ka thaw ka jingjia ya uni u para doh para snam yong i, wa da chem ya ka lanot, wa da chah leh beiñ, wa da chah ban beiñ ha ki runar kiwa khlem tip, kiwa ym pu tip hadooh kattæ, da sdang i u him, da sdang i u him klu katu katni, da chem i leh wa toh sakhiat ki em hi katæ ka daw kawa toh kawa da chah pynyap, ne chah leh beiñ uni u para doh para snam yong i. Kamtæ hadien neitæ da yalai i lyngba hi u waheh chnong, da yalai i waroh ki member yong i ha katæ ka yung kawa em, ya wa chem ya ka lanot ka jingsñiawsih hadooh katæ katæ. Da yoo i sakhiat wa yam kthang sakhiat kiwa ha yung pait dohnud, dei da pyntngen, da wan pyntngen i, dei mynsiem iwa sñiawsih lang wa toh hei ka jingjia yong kani ka yung kiwa para doh para snam yong i. Heini i por sakhiat da lai i, da yachem iwa kitæ kiwa ha yung, da yoh i ya ka khubor leh katu katni wa pynche na ki waheh chnong, kamjooh na ki katu katni kiwa ki tre yong katæ ka jingjia yong katæ ka yung. Sakhiat da chem i katu katni wa toh sakhiat kiwa em ka jingleh beiñ ya uni u para doh para snam yong i. Neitæ i daw da lai i ha ka police station heini ha Nartiang, hynrei heini Nartiang da chem i leh ha ka jooh hi ka khubor wa e ki i, wa pynsñiaw ki i, ka jooh i khubor hadooh kattæ leh ym pu tip i ki yi kitæ ki bru kiwa leh ya kani ka kam, hadooh kawa da dooh i mynsiem na uni u para doh para snam yong i. Na ka liang yong i katno sakhiat ka jingsñiawsih kthang wa jia man la ki por, man la ki por, man la ki pateng ki yong iwa jia man la ki por, khamtam i kini kiwa sah ki jaitbru Pnar yong i kiwa sah cha border. Da yoo i wei da sñiaw hi phi leh kam ka khubor man la ki por wa toh chah ban beiñ ki yong i. Neitæ i daw pynrem jur ya kini ki bru kiwa him ya ka mynsiem yong u para doh para snam yong i, kiwa him man la ki por ymtoh dang huni leh, hynrei ka jingsñiawsih kthang wa toh man la ki por wa jia kamni, lada jia chi jia kamni, ym tip chiwon u poi i. Ka jaitbru yong i daw wiar lane daw em ka jingma yong i leini chakhmat leh ha ki yi ki bynta. Neitæ i daw i kam ka seiñ yong i, i da leh chitom i sakhiat u pait i, u bud dien, u ym e li hi leh ya kini ki bru kiwa chem, wa leh ya kani ka kam. Ym e li da lei lei. U lai i hakhmat ka aiñ, u emlang i chirup wa ka aiñ, yow u pait, yow u sali ya kani ka jingjia kawa chem lanot ya u para doh para snam yong i. Kamtæ na ka liang ka seiñ ka yong i, pynrem jur i hadooh kattæ kattæ ya kini ki bru thrang snam kiwa chim ya ka bor ha ki wow u him wat i ka mynsiem ya uni u pradoh prasnam yong i. Kamtæ kyrpad joor skhiat, kyrpad joor ya ka sorkar yong i leh, u chim ko ya kani, u chim tyngeh ki ya kani ka jingjia, hawa ka jingjia kawa jia wa sñiawsih ya uni u pradoh prasnam yong i. Neitæ daw nga ngait skhem o ka sorkar leh kam u jooh leh hi ko cha kiwi tawan, cha kiwi wan ki thaw, wa manda em ka jingjia hynrei wat lada kitæ ki nabar yong kani ka thaw ka yong i leh, hynrei manda em ka jingjia ka jingchah pynyap, hynrei yoo i sakhiat wa toh da kem ki mar mar ya kitæ ki nongpynyap lane ki nonghim ya ka mynsiem yong ki bru. Ba nabar hynrei da kloi ki, da smat ki u yoh kem, lane da smat ki u yoh u kset ya kini ki bru kiwa chim ya i mynsiem bru. Ngait skhem o ka sorkar yong i leh, ha kani ka por wa jia ha kani ka Lapangap, ngait skhem o ya uni u ma Telmi Talang. Neitæ u him sakhiat ki, u kit khia sakhiat ki, dang lyngba kani ka khubor, yow yoo ki, yow kit khia sakhiat ki, yow smat u chem ya kini ki bru kiwa pynyap lane kiwa leh beiñ ya ki pri, ya ki pli kiwa duk wa duk, kiwa im hi lyngkha, kiwa im hi rep hi riang, kiwa lai hi pynthor, wa thooh jakpoh, chip chip chap chap, wa im ha yung ha sem ki khon ki kti. Hynrei da dooh ki ya u pa u khlieh ki yung nongpynbiang nongpyndap. Neitæ daw ngait skhem o ka sorkar u him ko ya kani ka kabu, wa toh u pyndep ki kamwa pyndep ki ha kiwi tawan kiwa chabar, kiwa da dep jia, lada ki bru yong i smat ki u yoh kem. Hynrei ngait skhem ha kani leh lada katkam wa tip i, tynne i wan jurip i na kani ka chnong Lapangap, da chem sakhiat iwa toh kattu katni ki clue wa toh wa ka jingpynyap heini heitai, ka rukom yakhana, ka rukom jurip ka yong iwa toh ym ye u man kiwa na chnong, ye hi u man kiwa nabar, lane ye hi u man na kawi ka jait bru, ka jingpynyap ya uni u pradoh prasnam yong i. Neitæ daw kyrpad ya ka bor ka aiñ, kamjooh ya ki pulit leh u chimkhia ki ya kani ka kam, khnang u lait u jia iwon iwon leini chakhmat ya kam kani ka jait jingjia.